Турунвиж сыр, чад ботъяс да сюсь ыркӧдан сынӧд. Кванториумын нуӧдісны чукӧртчӧм. Вӧчисны кывкӧртӧдъяс мунан велӧдчан во серти. Юркар да Ухтаса выльтор восьтысьяс петкӧдлісны 19 проект. А котыртысьяс восьтісны наукаын восьтӧмторъяс кузя выставка. Елена Хозяиновалы кыв. Том специалистъяс лӧсьӧдчӧны аскиа лун кежлӧ. Технопаркын мӧд велӧдчан во помалӧны митапӧн. Тайӧ проект дорйӧм. Участник бӧрйӧ тема, во чӧж уджалӧ сы вылын, та бӧрын презентация гӧсьтъяслы да экспертъяслы. На сегодняшний день вообще дети совершенно по-другому мыслят. Талунъя челядь мӧд ног мӧвпалӧны. Кор верстьӧ морт, шуам, 30 арӧса, сӧмын на мыйкӧ думайтӧ, кага, коді велӧдчӧ Кванториумын, цифрӧвӧй образование шӧринын, айти-клубын, тӧдӧ нин, кыдзи да мый вӧчны. Налы окота мыйкӧ выльтор вӧчны да вӧдитчыны сыӧн талунъя олӧмын. Том арлыд вылӧ вичӧдтӧг челядь дасьтӧны проектъяс, и найӧс позьӧ нин пӧртны олӧмӧ. Шуам, сынӧд сӧстӧммӧдан прибор, коді пызйӧ чӧскыд дука сорас сӧмын индӧм кадӧ. Устройство понимает, когда вы включили в комнате свет. Прибор гӧгӧрвоӧ, кор ми ӧзтім жырйын би да кор кусӧдім. Бӧрйӧм кадӧ кутас пызйыны сорассӧ. Гӧгӧрвоӧ, кор ті пыринныд жырйӧ, да сідзжӧ пызйӧ чӧскыд дукӧн. И коймӧдтор: прибор оз кут пызйыны, жырйӧ кӧ пырис кань либӧ пон. Техническӧй проектъяс кындзи челядь лӧсьӧдӧны и экологическӧйяс. Ӧти на пиысь — кофе тусьяс кышысь сувенир. Позьӧ лӧсьӧдны аслыд кажитчана дизайн, вежны мыгӧрсӧ да содтыны эмблема. Ставыс натуральнӧй и дышӧдас кӧ, верман шыбитны мувердас пыдди. Мӧд проект позьӧ весиг сёйны. Технопаркын том биологъяс быдтісны микроводоросльяс да содтісны сійӧс сыр пиӧ. Очень много разных видов сыров. Уна сикас сыр, ми бӧрйим медся бурсӧ, йӧв пиӧ содтам рысь, буретш сэтысь перъям бактерияяс. Найӧ шоммӧдӧны вӧлӧгасӧ. Та бӧрын позьӧ содтыны кольк да миянлысь водоросльяс. Татшӧм сыр и чӧскыд, и пӧльза вайӧ. Сэні уна витамин да кислотаяс, кодъяс колӧны морт организмлы. Сырсӧ позьӧ ӧдйӧ вӧчны, сӧмын час джын дасьтӧм вылӧ да ӧти лун, мед воас. Экспертъяс да гӧсьтъяс донъяласны. Челядьлы тайӧ позянлун петкӧдлыны асьнысӧ, а предпринимательяслы босьтны тӧд вылӧ выль проектъяс. Специалистъяс волӧны проектъяс дорйысьӧм вылӧ быд во. Хочу сказать, что уровень проектов вырос. Кӧсъя шуны, проектъяслӧн тшупӧдыс вылын, колян во серти кӧ. Найӧ лоисны матынджык миян олӧм дорӧ. Ми сёрнитім уджъёртъяскӧд, экспертъяскӧд, проектъяс зэв коланаӧсь. Эм уна проект айти юкӧнын, экологияын. Таво вӧзйӧма айти серти уна сикас проект. Экспертъяс водзӧ кӧсйӧны ӧтвыв уджавны челядькӧд. Елена Хозяинова, Мария Дымова, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.